Ai varesoi ame le servitoria yek avres chi acharas, ai ke gelam mai dur, yek avres soi ma chi kamas, yek avres te sam zazdrosni, jaluzia si ame yek pe avreste, shindjuvas yek avrestar. No perdo politiki, perdo trikua, si ame ande buchi, ai kamav te phenav tuke, phrala, kai san tu servitoro. E pacha o sunso mure Devlesko te avel pe tute, phrala, pheio, tu kai dikhes akana kado video. Akana res ame pe ek programo kai bushol pe David, ai David bushol pe Devleski akhardi vorba international tuke. Ai ajes mai ladjam kate ando studio, mai gata mutro pastor Valoja, kai si leski khangeri ando Viernheim, ai kamlam te das tumen yek informatsiona, te del thoda ek viziona le pastor Valojaske boilo, ai kamas kada viziona te rulavas la tumentsa, ai viziona si pa kacha jela, te chi jal kada mishto mashkar amare khangera le romane. Chi jal kada mishto e buchi mashkar amare servitorora le romane international. Ai pastor Valoja, phen tu amenge du trin vorbi pa kada buchi, yek chaya te shai das amare romen pa kada buchi. Aleluia. Luvudime te avel amaro Del, amaro Rai, sa le manush kai dikhena kado video, special pe servitoria, si kado video kai kamas te keras, ke si kada amenge o Del, ke varesoi chi jal misto, pe lungo vremea chi jal misto, ke problemura mai ladjon, kodo janas vi ame. Ferdi kana ek vremea, pe lungo la, ai jan le problemura, kote o Del kamel varesoi te rasharas, te keras vi ame, ke vi amendar but ashel, na ferdi kata Del. Ai varesoi ame le servitoria yek avres chi acharas, ai ke gelam mai dur, yek avres soi ma chi kamas, yek avres te sam zazdrosni, jaluzia si ame yek pe avreste, shindjuvas yek avrestar. No perdo politiki, perdo trikua, si ame ande buchi, ai kamav te phenav tuke, phrala, kai san tu servitoro. Fam ajes fugindo, che bare vorbi phenav me katka, vi me sim servitoro, ai chi lam avri ande kada buchi. Numa sa e lumea o them janel so jal amende. Nai e buchi garadi, che garavas la, si ferdi mai nasul, me pachav che phenasa pa lache, vorta, puterdes, pachav ke o Del jutil ame, che keis ame yek karing avreste, ai che boldas ame yek karing avreste, che sai la shavol e buchi sar mangel la o Del, ke voi si devlukani buchi, e khangeri, le servitoria, voi si buchi kai da amen o Del, voi si devlukani, voi nai te avel manushitsko, nai te avel phuviaki buchi, nai te avel kadala holaia, kadala trikua ande amende. Sar vi e Biblia phenel ando Giovanni 13:34, ke da amen o Jesus ek nivo zakono, ek nivi vorba, che kamas yek avres, phenel amenge, ai phenel amenge vi sar te kamas yek avres, te kamas yek avres sar vo kai kamla amen. No ande lesko kamimos chi arakhas jaluzia. Ande leski kamimos chi arakhas hola, ai politiki, ai trikua. Nai pe kado skada mange roka o Del varesoi. Ja. Ai kamav pe kada buchi te phenav, ai kada vorba si international, ai ramusadem katka le thema, sai si mai but thema, numa kadala kana ame ramusadem, o Niamtso, o Frantsuzo, e Italia, e Kanada, e Skandinavia, sa le riga kai si kote, sar o Shvedo, Norvego, Danemarko, Finlando, Rusia, Ukraina, o Cheho, e Slovakai, e Bulgaria, Yugoslavia, o Ungriko, e Polska, o England, e Kanada, e bari Amerika, USA, e Australia, e Belgia, o Holanda, o Mexico, e Brazilia, hai e Sud Amerika, hai inke mai but thema, kai si amare rom, kai si le servitoria. International. International si kada buchi, hai nai ke varekas peravas, nai ke varekas dukhavas, numa musai che terjaras le bucha, musai che ashavas le bucha, ke sam angla Del responsablo, sam verantwortlich angla Del, che sai lasam akate buchi le Devleski ke dal amende o Del ando vas, ja, che las zatarvis ama, na numa che servis, vi che lasam pe uni bucha. No chi si me mai lasho avrestar, ferdi thoda mange o Del kado poilo, ai kamav, ando termino kai avela, ando 6-to jes, ando 8-to shon, ando augusto, kai linia pe rat pala e vremea amende Europa, kamav te kerav kado video, Ai mangav tu, prala, ai vi le peian, ai vi le cristianon, ce sai len peske kodia vramea, ke skadeam anghe o Del ek bari soluționa, ek čaia, ek vudar, ek Lösung, penas ame ando neamțo, kai sai skepiz amen da kadala problemura ai lašavol e buči le Devleski. Ke vi e vorba organizația kai si ame, ai akana pominiv dui-trin anava, ai či pe varekaš te jungales, ma kadia dav duma general, sar e SMRI kai si ame, sar si ame organizația kai bušol Leben und Licht, vi le Mer, Traio hai Vedjara bušol romanes, e skola kai bušol Bris, ai inke but mai but anava kai me či janav pa lende. Ma sa kadala organizații, e vorba organizația, del duma pal organura, sar o ilo, le buke, le nerki, kai keren ando stato le manušesko ek avresa buči, e von kana keren ek avresa buči, či ek či nasvavol, či dukhavol, ke ek avres žučin, ek avresa keren buči, ek ande avres te phanle le. Numa či šindžola o ilo katar buke. Numa ek vramea si kana nasvavol o ilo, kana nasvavol o buko. Hai koni či bahčavol, hai sfâncol pe, hai lel sa le punktua, sa le čerhaia, ke servil korkoro. E Biblia del duma ke sam le kotora le statoske, ame sam savore ek ande avres te phanle. Ek team, ek buči. Vorta, koče te buspale či avas parpale, či avas ek avresa phanle. Ando kamimos, ando čačimos, ai či na rodas amaro, ma či rodas le Devlesko. No kado skadeam anghe o Del, so akana phendeam 7-to džes vorbi, numa ande kodo termino, ando 6-to džes, ando augusto, 8-to šon, kai alinea pe rat, si ma inke but mai but te phenav, hai vi me či lav ma avri, či si me mai lašo varekastar, ferdi o Del thodea mange po ilo, hai nas ma pača, hai rodavas, hai pušavas le Devles roha, hai o Del skadea mange so či kerav. Ale či ašel mandar, ke dosta ke phendem, na, vi tutar, prala, ai vi peio, servitoro, ai cristiano. Ašela vi tutar, so keresa tu mai angle pe kada djela, ke ande than trubus te žučisaras, či avel e buči le Devleski parpale po than, sar mangel o Del, ai na sar ame. Kado si so skadea mange o Del, ai po termino, kai mai thosa vi tu roha skavesa, dikhena le manuš, ai vi ame mai pominisa kada buči, ke kamasa mai but, mai but narodo te dikhel kodo video kana avela. Mandar o Del, phenav, či sfâncol tume, lav mange džes lašo, roha žučisa kana avela kada djela. Jo, vorta, naisaras tuke anda kada buči, anda kada informaționa kai dan ame, o Del te sfâncol tut, ča familia, ča compania, čo ministeri. Amen, ai vi tumen. Ai vi tumen savoren kai dikhen kado video, kai dikhen ži akana, o Del te sfâncol tume, no sar kai phendea o pastor Valodja, kada buči si te keras ek live stream, si te dikhen savore po internet kada buči, e mangas tume te keren vi kado video teilen, te šaj resel ka sa amare servitorora, ka sa amare khangera, te šaj avel vi von pe kodo termino, ando 10-to 8-to, ka 9 časora pe europaki vramea. Amen. Europa time. Aleluia. Ai o Del te sfâncol tume savoren, ai e pača le Devleski te avel pe tumende. God bless you.